My people, my people, my country people, wahala e don dey. Kasala everywhere, trouble everywhere, fight everywhere, zigzag everywhere. Who dey run, dey run. Who dey come, dey come. Who dey go, dey go. What is going on? That's what everybody is answering. What is happening inside Abule Egba? What is going on inside the matter? How the matter carry dey play like this? What is happening? The way the matter dey go now, e dey becoming so blo blo. Oh yes, so it's serious. This matter is serious. Nobody is backing down. Wetin you need, dem no give am to am. Now he tell them say, "I will deal with all of una one after the other. Until una answer me and give me that thing wey I need. I go tell una say my name na Yo Yo Yo. Una go see the other side of me." He say he no go gree. If he no fit stay for that house, nobody go fit stay for that house. Say, "Really?" He said, "Yes." Say na plenty things na go happen. A lot of things go happen. People go go jail, and people will go down. We think say Yo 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 dey joke o. He say May Edochie dey turn his offer down for what? As he want am, dem no give am to am. He go take am by force. First of all, before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of you according to your time and location. You are all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. If you dey watch us on Facebook page, please press the button that said follow, share, comment, and like. Please always put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Make una also dey like our video, guys. There's love in sharing. My country people, my people, my people, the matter don finally tie wrapper. The matter don wear gele and cap. Who dey zuzu zu no dey here. Who dey zuzu na he dey here. The way we dey see the matter so, Yo Edochie is not joking. If una know wetin May Edochie cousin brother do am today, e dey vex. Yo Edochie warehouse catch fire. He say they accuse him wrongly. He say they accuse him wrongly. And that one no pain am o. The time when he say make him book for lawyer, make him see the children. He say May say he will never see the children. Now I say, "Really? So you accuse me for burning your warehouse? That one take ground, no be me. For wetin you no do?" Now again, what happen? Wetin una dey do now? Una still dey put lie for my head. See pikin, no. Arrest una arrest. I go deal with all of una. So, Yo don para o. Hey, Yo don para. According to the information wey I hear, they say Yo para come compound. E carry gallon. We no know whether na fuel dey inside. We no know whether na kerosene. We no know whether na diesel. We no know whether na gas. All people see am say e carry gallon and matches. Say today, say this house go come down. Or make May open the house, make his occultist people take whatever they want to take wey they keep, because they have been asking her to open door, make dem for take wetin they want take. E no open. E no gree make dem take. So therefore, today na today. Now, May no dey house. Wey Yo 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 arrive, wey Yo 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 come, May no dey. So na call dem call am, and all of una know say pastor beg am say Do everything by your power. Don see you face to face. No matter how the thing be, eyeball to eyeball, make sure say you no go see you. Nothing go make you for this life see you. Avoid you. But the problem wey May get be say nobody else dey house. Daniela dey house and the workers dey house. She and other ones comot. I think they go get together birthday party with the children. Somebody invited Zen, and the son choose to follow. So only Daniela say no go go, that one dey house. Now him mama call her say, "Come." They say your papa dey outside. Don go outside. Don open door. Don talk. Leave am with the security men. Let me call my legal teams. Na him May call legal team. Tell them say, "Come o, I don't know how you're going to handle this situation." Yo, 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 dey for gate. He say he wan burn house if they no open door for am to enter. Na him those come tell am say, "No, you no get right to dey for gate right now." Only wetin he fit do. Make the security man tell am make he go back. They will come to am. Security man come tell am say, they come call am, come tell am say, "Ah, they say make you comot, say they will come reach you." He say, "Who reach am?" He say he give the security man 10 minutes counting down. If you no open the door, make he enter take whatever he wan take, he go burn everybody wey dey for this house. Na him the security man come lie to am say, "Oga, I wan tell you the truth. Madam no dey, the children no dey, nobody dey house. So if you burn am, you burn empty house and workers. Wetin empty house and workers do you?" You say you no care. Make dem kukuma burn am down, so that everybody with your own go rest. Everybody go forget the matter. My people, na him May legal team call his lawyer. My people, na him legal team tell am say, "Yo, you wan put us for trouble again. What is wrong with you? Wetin you dey do with gallon and kerosene for that house? Na trouble you wan put us so. Please, do us a favor. Leave that place." You say, "Lie, lie, yo." He say no dey comot o. He say no dey go anywhere. If they no allow am to enter this house willingly, he go break the gate down, he go burn the house. Now they come call the papa, say, "Ah, papa, wahala dey o. May legal team, they want to arrest you o." Then papa go say, "Where he dey?" He say he dey Lagos. Wetin he dey do for Lagos? They say he say he wan burn house. He go put fire today, the house go burn. Then papa go say, "Why?" He say because they don open door for am. He wan enter, he wan collect something. They turn him down for his children. May Edochie brother arrest am for burning warehouse. Say a lot of things going through his head. Na him papa call am. You see, no dey comot o. Na him May Edochie legal team come say, okay, they know wetin they go do. They will bounce him out by force because his father begged them not to arrest him. So they will bounce him out. Now they organize boys because when police come, it's arrest. Nothing go say make you not sleep overnight. The papa say no. Daniela say make him come out. Make him come out, make him go give am woto woto. Mama say, "Don't come out. I don't want you to see him. I beg you, my daughter. Don't see this man. For nothing go make you see am." Now they go see they run out of patience o. Papa mama say, "Hold yourself. You can't see him. Make sure say you not see am." My people, what is the next thing to do? The next thing to do right now, as me and una dey talk so, is for you to leave. Since the father say don't arrest him, he not gree leave. Now he go to organize boys. As e reach, na say, "Oga," e say, "Yes. Na you na we come for." Say, "You? Who be all these boys?" May call boys for me. My people, that woto woto wey dey find, you receive woto woto. Dem tow Yo and the car and the driver and the bodyguard wey dey follow her come. Dem tow them. Like, dem throw them away from that house with the gallon. In fact, if I tell una the thing wey dey happen, una no go believe me. One of the boys wey dem bring come pour the fuel for him body. Tell am say, "If you cough, we go burn you. This thing, na your body go land. You no know us. You no know who send us. No be May send us o. No be May send us o. No be May legal thing. But if you do anyhow, you go see anyhow if you no leave here now." My people, dem say no be small matter. Meanwhile, I go leave una here. I go see you on my next video. Thank you, and God bless you all. Share, comment, and like. This kolo metal wey don enter Yo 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 head for this Christmas, I don't know. I don't know what he's going to do there. He's still around though. He never leave. May, you have to be careful. We don't trust him. He's still around and he's still angry. And he want to see you and do something to you. So make una follow me share this video. And I will see you on my next video. Thank you.